guys, jumpa lagi bersama saya Adrian Setiawan di channel YouTube saya. Hari ini saya akan membahas seputar dunia farmasi. Ya, kalian pasti pernah beli obat di apotek kan? Tapi pas waktu sampai di apotek kalian bingung obat apa yang cocok untuk kalian, serta yang paling pas untuk mengobati ketika kalian sakit. Jadi ikuti terus channel saya. Jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan lonceng notifikasinya agar kalian mendapatkan video-video terbaru dari channel saya. Oke? Terima kasih. Oke guys, jadi hari ini kita akan membahas 3 obat ini, yaitu Siladek. Yang pertama Siladek hijau untuk batuk berdahak, Siladek merah untuk batuk kering, Siladek biru untuk batuk dan pilek. Jadi apa saja fungsi masing-masing dari obat tersebut saya akan jelaskan agar kalian tidak bingung ketika datang ke apotek untuk memilih obat ini. Jadi yang pertama yang akan saya jelaskan adalah Siladek hijau atau sering disebut juga Siladek ME atau mukolytik dan ekspektoran. Jadi Siladek ini di dalamnya terdapat kandungan bromhexin HCl dan guaifenesin. Fungsi dari mukolytik dan ekspektoran itu maksudnya adalah ini dapat meredakan batuk berdahak kalian dan mengencerkan dahak yang ada di tenggorokan kalian agar mudah keluar. Jadi kalian bisa minum obat ini 3 kali sehari. Kalau untuk anak-anak yang umur 5-10 tahun bisa 2,5 mili. Kalau dewasa bisa 5 mili. Jadi ada sendok takarnya di dalamnya, di dalam kotak ini. Terus ini bentuk kemasannya kalau Siladek hijau. Jadi obat ini lebih baik diminum sudah makan. Terus yang kedua, jika kalian memiliki keluhan batuk kering, Siladek antitusif yang warna merah ini cocok untuk kalian gunakan karena di dalamnya terdapat kandungan DMP dan CTM. Jadi obat ini dapat meringankan batuk kering dan batuk alergi. Tapi penggunaannya tidak disarankan untuk digunakan ketika kalian berpergian atau berkendara karena obat ini dapat menyebabkan kantuk. Jadi setelah minum obat ini sebaiknya kalian istirahat untuk meredakan batuk kering kalian. Sama obat ini juga bisa dikonsumsi untuk dewasa dan anak, tapi bedanya anak mulai umur 6 tahun sampai 12 tahun. Kalau dewasa di atas 12 tahun. Dosis penggunaannya sama. Kalau untuk anak 6 sampai 12 tahun itu 2,5 mili atau setengah sendok takar. Ini ada sendoknya, sendok takar, jadi setengahnya kalau anak umur 6 sampai 12 tahun. Jika dewasa 1 sendok takar. Jadi ini menampakkan obat Siladek merahnya. Jika kalian memiliki keluhan batuk dan pilek, sebaiknya kalian gunakan Siladek biru atau Siladek cough and cold. Jadi di dalamnya terdapat kandungan DMP, doxilamin dan pseudoephedrine. Jadi ini dapat meringankan gejala batuk dan pilek. Ini satu lagi, dimana kalau ada obat di dalamnya terdapat kandungan DMP, itu bisa juga menyebabkan rasa kantuk. Jadi sebaiknya obat ini tidak kalian gunakan ketika saat kalian sedang berpergian. Jadi dianjurkan setelah minum obat ini kalian untuk istirahat. Jadi untuk Siladek biru ini atau Siladek cough and cold, penggunaannya untuk anak umur usia 6 sampai 12 tahun itu 5 mili atau 1 sendok takar. Yang di atas 12 tahun untuk dewasa 2 sendok takar ini. Jadi dosisnya agak lebih banyak dari yang Siladek merah atau antitusif atau Siladek hijau yang mukolytik ekspektoran. Jadi sekian video review obat Siladek dari saya, semoga bermanfaat. Jadi kalian tidak perlu bingung ketika datang ke apotek untuk memilih obat Siladek mana yang cocok untuk kalian gunakan. Yang biru untuk batuk dan pilek,
Yang merah untuk batuk kering, yang hijau untuk batuk berdahak. Oke, sampai jumpa di video saya selanjutnya. Jangan lupa subscribe ya. Terima kasih.